Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, lagi saya sayangi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, berkat izinnya, kita diberi oleh Allah peluang, kesempatan untuk menambah lagi ilmu, pengetahuan, khasnya yang berkaitan dengan ibadat. Kita disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat 3 dari surat Al-Maidah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Bertolong-tolonglah kamu dalam kebaikan dan takwa, dan jangan bertolong-tolongan dalam perkara dosa dan permusuhan. Ustaz mengajar Islam yang benar berasaskan Quran dan Sunnah kepada para jamaah. Ini termasuk ke dalam salah satu menolong ke arah kebajikan dan takwa. Pertolongan ada dua jenis. Pertolongan yang bersifat jasmani, dan satu lagi pertolongan yang bersifat rohani. Kedua-duanya penting. Tolong orang susah, makanan, obat-obatan, kalau dia sakit. Bantu kalau dia kekurangan makanan. Itu namanya pertolongan jasmani. Tidak kurang pentingnya juga pertolongan rohani, yaitu memberi ilmu, memberi pencerahan. Malah menurut Imam Ahmad Ibnu Hanbal, menolong, memberi pencerahan, menjawab soalan orang yang bertanya, mengajar akidah, mengajar fiqh, mengajar akhlak, sama-sama penting. Malah kata Imam Ahmad lebih penting lagi. Apa kata Imam Ahmad? Hajatun nasi ilal akli wa syurbi marratani aw salasa marrat fil yaum. Manusia perlu kepada makan dan minum
cukup 2 atau 3 kali dalam sehari. Breakfast, lunch, dinner. Selanjutnya kata Imam Ahmad, wa hajatun nasi ilal ilmi mithlu adadil anfus. Keperluan manusia kepada ilmu pengetahuan sebanyak turun naiknya nafas. Ini memberi isyarat bagaimanapun penting kita membantu yang bersifat jasmani, makan minum, pakaian, obat-obatan, lebih penting lagi bila kita membantu dari sudut ilmu, khasnya ilmu agama, yang insya Allah melayakkan amal seseorang itu diterima oleh Allah dan mendapat ganjaran dan syurga di akhirat. Itu sebabnya kerja dakwah seperti ini kepada kebenaran, dia dikatakan perkataan yang paling baik di atas muka bumi. Perkataan yang paling baik. Sebagaimana kita telah jelaskan sebelum ini, firman Allah dalam surat Fussilat, ayat 35. Waman a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Siapakah orang yang lebih baik perkataannya daripada orang yang mengajak kepada jalan Allah? Pertanyaan di sana dipanggil istifham ingkari. Allah ingin mengingkari dalam pertanyaan itu bahwa tidak ada perkataan yang lebih baik berbanding mengajak manusia ke jalan Allah. Okey. Pelajaran kita hari ini tentang 12 panduan ibadat. Panduan yang ke-7. Panduan yang ke-7 ini Ustaz ingin buktikan dengan dalil-dalil Quran dan Sunnah bahwa kita dalam beribadat hendaklah dengan ilmu. Bukan secara taklid buta. Bukan hanya dengan ikut-ikutan. No. Itu sebabnya walaupun Ustaz tidak tulis di sini, tolong catat. Ayat 55 dan ayat 56. 55 dan 56. Dari surat Az-Zariyat. Ayat ini sangat mustahab. Allah berfirman, "Fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin." Berilah peringatan, hai Muhammad, karena peringatan itu sangat bermanfaat, sangat berguna bagi orang-orang yang beriman. Dengan bahasa lain, berilah tazkirah, wahai Muhammad. Sebab tazkirah itu sangat berguna bagi orang-orang yang beriman. Setelah ayat itu, langsung Allah sebut matlamat kita dicipta oleh Allah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Artinya, dan aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat kepadaku. Kata ulama tafsir, matlamat kita dicipta oleh Allah adalah untuk beribadat. Diawali ayat tersebut dengan ayat sebelumnya, Nabi disuruh beri tazkirah, peringatan. Dan disebut pula peringatan itu bermanfaat bagi orang-orang yang beriman.
Ini memberi isyarat ibadat seseorang tidak akan sempurna bila tak suka dengar tazkirah. Tazkirah seperti ini. Apalagi topiknya beribadatlah dengan ilmu. Jangan beribadat secara ikut-ikutan atau taklid buta. Okey, cukup itu sebagai mukaddimah sehingga kita berminat untuk tahu lebih tentang topik ini. Walaupun Ustaz selalu sebut dalam ceramah, tapi kali ini dalam topik yang khas, beribadat dengan ilmu, bukan ikut-ikutan. Tak mengapa kalau dulu-dulu kita ikut-ikutan, bertaklid buta. Apa orang cakap kita buat, no problem. Tapi badan masih sehat, kita ada peluang untuk memperbaiki sebelum Allah jemput. Apalagi pada zaman COVID-19 ini, PKP ini, banyak sungguh orang yang telah Allah jemput. Tiap hari kita dengar ada saja orang yang kita jemput. Kita hanya menunggu turn kita, giliran kita. Mungkin sebentar lagi, mungkin petang nanti, mungkin esok. Kita tak tahu. Coba kita mesti mati. Pasti mati. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Bila dah mati, habis peluang untuk memperbaiki ibadat. Ustaz ulang sekali lagi. Ayat 55-56 memberi isyarat. Ibadat macam mana pun anda tidak akan sempurna bila tak suka mendengar tazkirah, peringatan-peringatan seperti ini. Kita teruskan. Islam agama ilmu, bukan agama taklid dan bukan agama nenek moyang. Islam ialah agama Allah yang diturunkan kepada rasulnya yang terakhir bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk diikuti oleh umat akhir zaman. Kita mesti ikut. Tidak ikut akan pasti kecewa nanti. Bukan sekarang. Sekarang bolehlah bangga amal ini, amal itu. Tapi kita akan melalui mahkamah ilahi. Yang jadi hakim dalam mahkamah itu Allah, dan yang akan jadi saksi untuk ditanya oleh Allah adalah Rasulullah untuk akhir zaman. Oleh itu, asas utama agama Islam adalah kalamullah, iaitu Al-Quran, dan asas yang kedua agama Islam adalah kalamur Rasul, yakni sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi berjanji dalam hadis sahih riwayat Imam Malik, taraktu fikum amraini in amsaktum bihima lan tadillu abada, Al-Quran wa sunnati. Aku tinggalkan dua pedoman untukmu, wahai umat, selagi kamu berpegang teguh, kamu tak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan sunnahku. Agama berbeza dengan adat istiadat. Beza. Adat istiadat bukan agama. Adat istiadat Abu Jahal, Abu Lahab menyembah berhala, berbunuh-bunuhan, berzina, minum arak, berjudi. Itu adat istiadat zaman itu, no problem. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang
melarang itu semua. Jangan buat syirik, jangan berbunuh-bunuhan, jangan minum arak, berjudi, jangan. Salatlah kamu kepada Allah dengan cara begini dan begitu. Lalu ditolak karena kalau terlalu terikat dengan adat zaman itu. Agama berbeza dengan adat istiadat. Kalau adat atau tradisi atau kebiasaan yang tidak bercanggah dengan agama, no problem. Kita masih boleh mewarisi dari nenek moyang. Andai kata adat istiadat itu tidak bercanggah. Hormat orang tua. Bila lalu di hadapan orang tua atau di belakang minta izin, numpang lalu ya, Pak Cik. Yes, itu adat yang bagus. Teruskan. Tetapi sumber rujukan utama agama Islam mesti kembali kepada Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, terutama yang berkaitan dengan akidah, keimanan, yang berkaitan dengan ibadat khusus, salat, puasa, zakat, haji. Begitu juga akhlak, budi pekerti. Rujukan utama mesti Al-Quran dan Sunnah. Tak boleh kepada adat. Jangankan akidah, cara ibadat, akhlak pun tak boleh. Sebab adat kebiasaan satu-satu negeri, satu-satu negara berbeza dan boleh pun berbeza antara negara dengan negara lain. Kalau itu ada. Kalau kita di Asia ini, panggil ayah dengan engkau, you, mak bapak dipanggil, tak sopan menurut adat kita. Tapi sepertinya tak ada apa-apa bagi orang Barat. Amerika, Britania, Germany, Australia, I, you macam biasa. Kalau adat macam itu, tak jadi masalah. Tapi dalam masyarakat kita, itu namanya kurang adab. Yang penting dalam agama, kita disuruh respect, hormat pada orang tua, terutama ibu bapa. Allah Subhanahu wa taala menceritakan di dalam Al-Quran tentang sikap Arab jahiliyah yang ingkar dan enggan menerima ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena mereka terlalu terikat dengan adat istiadat nenek moyang. Coba dengar ayat ini. Apa kata Allah tentang mereka? Apabila Nabi Muhammad ajak mereka, ikut apa yang Allah telah turunkan padaku, ikut. Mereka jawab, no, ya Muhammad, no way. Sebab kami hanya akan ikut apa yang kami warisi dari nenek moyang. Betul tak jawaban itu? Kadang-kadang exactly macam jawaban setengah umat Islam di Nusantara. Tidak Ustaz, nenek moyang ajar dulu tak macam itu. Walau kita bawa ayat Quran, walau kita bawa hadis Nabi. Orang Islam seperti itu, dia termasuk grup Abu Jahal, Abu Lahab. Sebagaimana yang Allah ceritakan dalam ayat ini.
وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ. Dan apabila dikatakan kepada mereka musyrikin, penyembah berhala, dikatakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikutilah apa yang telah diturunkan Allah kepadaku, ikut. Mereka menjawab, tidak, tetapi kami hanya mengikuti apa yang telah kami dapati perbuatan nenek moyang kami. Lalu Allah tanya, apakah mereka akan mengikuti juga walaupun nenek moyang mereka itu tidak mengetahui suatu apapun dan nenek moyang mereka tidak mendapat hidayah? Nggak ikut juga kan? Walaupun nenek moyangmu tidak ada ilmu, dan nenek moyangmu tidak mendapat hidayah dari Allah, nggak ikut juga kah? Tajam teguran Allah ini. Umat Islam zaman awal daripada kalangan salafus saleh, mereka yang hidup 3 kurun pertama, yang terdiri daripada sahabat, tabi'in dan tabi'in. Mereka sangat-sangat memahami hakikat ini. Yakni mereka mesti ikut ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan jangan ikut nenek moyang apabila itu nyata-nyata bercanggah. Salafus saleh faham sangat akan hakikat ini. Itu sebabnya Ustaz selalu galakkan, mari kita ikut salafus saleh dalam berakidah, dalam beribadat, dalam akhlak. Oleh sebab itu muncullah beberapa kaedah, beberapa ungkapan dari mereka, salafus saleh. Karena mereka faham, maka muncullah beberapa ungkapan dari mereka yang semuanya cantik belaka. Antara lain, al-ilmu muqaddamun 'alal qawli wal 'amal. Ilmu hendaklah didahulukan daripada bercakap dan beramal. Ilmu dulu. Sebabnya Ustaz, walaupun Ustaz tulis buku ini, habis subuh Ustaz mesti baca, supaya segar kembali dalam ingatan untuk dijelaskan kepada jemaah. Ilmu. Sebab andai kata kita coba menyampaikan kepada orang ramai, padahal kita tidak punya ilmu tentang itu, betul tak? Besar kemungkinan kita sesat dan kita menyesatkan orang lain. Sebabnya Ustaz selalu ingatkan, bila kita dapat WhatsApp, Telegram, email, jangan langsung forward. Jangan langsung share. Kalau perkara tersebut kita belum pasti benar atau tidak. Sebabnya nasihat Ustaz, tolong jangan share apabila kita dah dengar TikTok,
Oh, cantiknya. Ucapannya dalam 3 minit, 2 minit setengah. Masya Allah, lembutnya. Kelembutan dalam penyampaian tidak semestinya betul. Kebenaran, bila apa yang dia cakap, dia sandarkan dengan ayat Quran. Surah ini ayat sekian. Hadis Nabi, derajatnya sahih. Yes. Itu pun perlu kita cek juga. Betul atau tidak? Sama ada cek sendiri dalam Al-Quran, atau tanya ustaz-ustaz tertentu sebelum share. Pagi tadi ustaz menjawab tentang silaturahim. Kepada ustaz dikirim satu video. Salah seorang ustaz mengatakan silaturahim itu terbatas kepada mereka yang berasal dari satu nenek saja. Ibu bapa, adik beradik, uncle auntie, cousin, tidak ada silaturahim setelah itu. Walau dengan tetangga, walaupun dengan kawan-kawan. Ustaz dah betulkan kesalahfahaman itu. Bahwa silaturahim ada 2 jenis. Pertama, silaturahim ammah. Yang kedua, silaturahim khasah. Sila baca. Ustaz minta tim forwardkan kepada semua grup. Bagi para pendengar yang belum masuk grup, tolong minta agar admin masukkan dalam grup supaya bertambah ilmu. Sebab Ustaz bercadang, setiap hari insya-Allah Ustaz akan tulis, akan jawab satu saja soal. Ustaz akan jawab satu saja, supaya boleh Ustaz jawab dengan sempurna dan lengkap dengan dalil-dalilnya. Bagi yang belum tahu, Ustaz punya number handphone, sila ambil. Handphone Uday agar dimasukkan di dalam grup 012 205 6040. WhatsApp, Ustaz akan masukkan dalam grup supaya dapat ilmu setiap hari. Soal jawab. Hadirin dan hadirat, Ustaz sengaja tidak panjangkan pembahasan silaturahim. Bimbang jemaah nanti tak baca pula. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey. Karena mereka sangat faham tentang hakikat tersebut, selain kaedah tadi, betapa pentingnya ilmu, ada kaedah lain lagi. Al-ilmu imamul amal wal amalu tabi'u. Ilmu adalah imam bagi amal. Sedangkan amal pula mengikut saja. Maksudnya, kalaulah antara ilmu dan amal itu kita ibaratkan antara imam dan makmum dalam salat, ilmu itu imam. Ilmu itu imam. Dan makmum ini amal. Bila ditanya siapa ikut siapa, imam ikut makmum ke atau makmum mesti ikut imam? Nabi bersabda, Ju'ilal imam liyutamma bih. Imam dijadikan imam untuk diikuti. Jadi dalam hal ini, kedudukan ilmu bagaikan leader, pemimpin. Sedangkan rakyat ini yang mesti ikut
statusnya adalah makmum. Amal itu makmum sebab dia mesti mengikut ilmu. Kaedah lain lagi, la ilma bila amalin wala ibadata bila tafaqquhin. Tidak ada guna ilmu tanpa diamalkan. Tidak ada guna ibadat tanpa kefahaman. Kefahaman ini perlu kepada ilmu. Lain orang yang salat, yang memahami apa yang dia baca. Dengan orang yang salat tapi tak tahu. Insya-Allah orang yang memahami apa yang dia baca walaupun garis besarnya saja, besar harapan dia dapat khusyuk. Kita teruskan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegaskan bahawa antara tanda seseorang itu ingin dijadikan oleh Allah sebagai orang-orang baik, Allah akan dorong dia suka kepada majlis ilmu. Ini dalilnya. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Barang siapa yang Allah menginginkan agar dia jadi orang yang baik-baik, niscaya Allah dorong dia suka mendalami selok-belok agama. Sebabnya bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa, bila ada semacam perasaan tidak mau absent, tidak mau tertinggal setiap ceramah jam 10 hingga 11 ini, happy, itu menandakan Allah ingin jadikan bapa-bapa dan ibu-ibu orang yang baik-baik. Tapi bila hati ini berat saja, liat sangat, bila diajak orang supaya ikut majlis ilmu, itu menunjukkan Allah tidak mau jadikan kita orang yang baik-baik. Na'udzubillah min dzalik. Sebagaimana kita share, sebagaimana kita ajak kawan-kawan kita, ada yang ikut, ada yang lihat. Bukan lihat saja, kadang-kadang kita yang mengajak pada majlis ilmu yang ada asasnya Quran dan Sunnah dituduh dengan berbagai-bagai tuduhan. Allahu Akbar. Itu maknanya Allah telah tutupkan hati. Jangan salahkan Allah. Sikap kita yang tak mau berusaha. Itu sebabnya di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menyebut sikap orang-orang munafik, sikap orang-orang kafir yang tak mau ikut ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata mereka ketika diajak? Fi qulubina ghulf. Wahai Muhammad, hati kami tertutup. Pada hati kami ada tutupan. Itu sebabnya kami tak boleh terima ajaranmu. Fi qulubina, pada hati kami ghulf, iaitu ada penutup. Begitu kata-kata orang munafik zaman silam. Kalau Ustaz boleh gunakan hari ini, ada orang yang punya sikap macam itu, walaupun bahasanya beza. Orang munafik dulu yang tak suka dengan ajaran Nabi, memberi alasan,
pada hati kami ini ada tutupan. Istilah orang hari ini, hati kami belum terbuka. Hati kami belum terbuka. Sama saja dengan kata-kata orang munafik zaman dahulu. Hati kami masih tertutup, wahai Muhammad. Istilah setengah orang Islam hari ini yang benci dengan ajaran Quran dan Sunnah, hati kami belum terbuka. Nantilah dah tua-tua, dah pencen, dekat-dekat mati nanti, barangkali kami baru ikut. Hati kami belum terbuka, sama dengan istilah hati kami tertutup. Berbeza dengan orang-orang yang beriman, orang yang mendapat hidayah. Selain suka dengan majlis macam ini, mereka selalu berkata sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami taati. Okey. Kita teruskan dengan muka surat berikut. Kita mesti senantiasa yakin. Apa yang kita mesti yakin? Bahwa syaitan adalah musuh kita yang sangat nyata. Walaupun pada asalnya syaitan menginginkan agar kita tidak beribadat dan tidak patuh kepada Allah. Kita dah bahas beberapa hari yang lalu. Makna syaitan adalah ba'idun anil haq. Segala yang ingin menjauhkan kita dari kebenaran, syaitan. Kebenaran adalah segala yang datang daripada Allah. Allah suruh kita salat, dia suruh jangan salat. Allah suruh kita tutup aurat di khalayak ramai, dia suruh tak payah tutup aurat. Allah larang kita berzina, berjudi, syaitan mesti galakkan kita agar langgar larangan Allah. Itu makna syaitan. Oleh sebab itu, bila kita dah tahu, ibadat tidak akan sempurna tanpa ilmu, khasnya ilmu dari Quran dan Sunnah, syaitan mati-matian berusaha agar kita jangan tambah ilmu. Syaitan sangat suka kalau orang yang ingin menyampaikan kebenaran Al-Quran dan Sunnah cepat mati, supaya ajarannya jangan didengar oleh banyak orang. Ustaz ucapkan terima kasih kepada jemaah yang mendoakan Ustaz, mudah-mudahan Ustaz sehat, panjang umur, supaya boleh terus membimbing kami. Terima kasih. Ustaz selesai kuliah online, Ustaz baca komen-komen para jamaah. Salamnya, terima kasihnya. Ustaz tak dapat jawab satu demi satu. Malah ada juga yang tanya, Pak Ustaz, macam mana kami nak masuk grup Uday? Sama ada Uday grup, sama ada Tafaqquh Fiddin, sama ada Al-Furqan. Sekarang, Masya Allah, Al-Furqan ada satu, ada dua. Tafaqquh Fiddin ada satu, ada dua. Begitu juga grup Uday. Karena sangat banyak yang ingin mengambil manfaat daripada grup tersebut. Sebab dalam grup bukan saja tentang jadual, tetapi juga YouTube, hasil daripada rakaman. Oh, bagus juga Ustaz ingatkan. Tadi malam, tim telah berjaya menyambung. Pelajaran semalam yang terputus telah disambung. Alhamdulillah. Terima kasih kepada tim. Pasnya kepada Saudara Afifi dan Pak Yusuf. Terima kasih. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz tadi dah sebut. Ustaz punya contact number
kalau ingin menjadi ahli dalam grup, yaitu 012 205 6040. Kita teruskan. Oleh itu, agar amal saleh kita, khasnya ibadat khusus seperti salat, puasa, haji, umrah, doa, zikir dan lain-lain diterima oleh Allah dan terhindar dari gangguan syaitan, maka kita mesti memiliki ilmu pengetahuan tentang masing-masing amalan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggambarkan bahawa syaitan sangat takut kepada orang yang beramal dengan ilmu dan kefahaman. Syaitan tidak gerun kepada orang yang banyak beribadat tapi jahil walaupun ibadatnya banyak. Sebab orang tersebut mudah dikelentong, mudah dipedaya oleh syaitan karena ketiadaan ilmu. Beza dengan orang yang ada ilmu, khasnya ilmu Al-Quran dan Sunnah Nabi. Setiap godaan mereka akan jawab sebab mereka ada ilmu. Itu sebabnya dalam hadis riwayat Imam Tirmizi dan Ibnu Majah, apa kata Nabi? Faqihun wahidun asyaddu ala syaitan min alfi abid. Satu orang yang faham agama lebih ditakuti oleh syaitan berbanding 1000 orang yang banyak beribadat tapi jahil. Walaupun hadis ini setengah ulama hadis mengatakan dhaif, lemah, tetapi maksudnya betul. Syaitan tak takut pada orang yang banyak beribadat tapi jahil. Tapi orang yang faham agama, satu orang lebih dia takuti daripada 1000 orang yang banyak beribadat tapi tidak tahu, tidak ada ilmu. Maknanya betul. Hadis riwayat Imam Tirmizi dan Ibnu Majah. Inilah antara rahasia mengapa urutan tertib rukun Islam yang 5 diawali dengan 2 kalimah syahadat, mendahului semua ibadat khusus, salat, puasa, zakat, haji. 2 kalimah syahadat pula mengandungi pembahasan tentang Allah dan Rasulnya. Nah, bahagian ini Ustaz selalu sebut. Sebagaimana disebut oleh Imam Ibnul Qayyim ketika membahas falsafah rukun Islam. Kata beliau, mengapa salat, puasa, zakat, haji, 4 ini berada di bawah 2 kalimah syahadat? Sebab 4 ibadat ini Allah akan tolak, tidak terima bila keempat-empat ibadat ini dan ibadat lain tidak memenuhi 2 syarat yang tersirat dalam 2 kalimah syahadat. Syahadat pertama, awak beribadat mesti lillahi ta'ala. Salatmu, puasamu, zakatmu, hajimu mesti lillahi ta'ala. Syarat itu tersirat di dalam asyhadu an la ilaha illallah. Sesuai dengan maknanya, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Tak boleh riak salat, puasa, zakat, haji. Tak boleh syirik. Tak boleh. Dan satu lagi syarat, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, yakni salatmu, puasamu, zakatmu, hajimu dan lain-lain ibadat mesti ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu analisa yang cukup cantik dari Imam Ibnul Qayyim di salah satu bukunya. Tanpa 2 syarat tersebut, yaitu niat yang ikhlas karena Allah dan mengikuti cara Rasulullah, boleh mengakibatkan ibadat seseorang tidak diterima oleh Allah. Allah reject. Salatnya tidak akan diterima oleh Allah kalau tidak ikhlas.
Ikhlas karena Allah pun bila beribadat masih lagi tidak diterima oleh Allah bila ibadat itu dilakukan tidak ikut cara yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebabnya panduan pertama dalam buku ini yaitu syarat amal diterima ada 3. Pertama, awak mesti muslim, muslimat. Yang kedua, awak mesti ikhlas lillah. Dan yang ketiga, awak mesti ittiba', yakni ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita perlebarkan pula makna ittiba'. Ittiba' itu ikut Rasulullah ada 6 sisi. Dari sudut bilangan, tempat, timing dan lain-lain. Sila baca buku ini. Nah, sekarang kita berpindah kepada bahagian muqallid dan muttabi'. Ustaz dah jelaskan sebelum ini dalam buku Ke Arah Memahami Al-Quran dan Al-Hadis, jilid 2. Hijrah daripada muqallid kepada muttabi'. Ustaz dah jelaskan dengan panjang lebar. Hijrah maknanya berpindah. Muqallid dari kata taklid, yaitu mengikuti seseorang tanpa mengetahui ada dalil ke atau tak ada dalil. Itu namanya taklid. Orangnya muqallid. Kita mesti berpindah menjadi muttabi' dari kata ittiba'. Ittiba' maknanya mengikuti Rasulullah. Dan orangnya dipanggil muttabi'. Muqallid maksudnya orang yang bertaklid, yaitu orang yang mengikuti amalan orang lain tanpa mengetahui apakah amalan itu ada dalilnya atau tidak ada dalilnya. Dia tak kisah. Yang penting dia orang yang terkenal, selalu keluar dalam TV Al-Hijrah. Walaupun apa yang dia cakap banyak mengarut. Mentang-mentang pakai serban, mentang-mentang janggutnya panjang. Bukan itu ukuran kebenaran. Mentang-mentang dia habib, mentang-mentang dia seorang kiai yang punya pondok yang besar, punya murid ribuan santri. Bukan itu ukuran. Ukurannya ada dalil atau tidak. Itu ukuran kebenaran. Bukan pada penampilan. Sedangkan muttabi' pula maksudnya orang yang ittiba', yaitu orang yang mengikuti orang lain dan dia mengetahui bahawa amalan yang dia ikuti itu ada dalilnya. Ustaz tambah, ada dalilnya. Ustaz tambah, walaupun dia tidak hafal dalil itu. Hafal tidak penting. Kalau hafal lagi baguslah. Yang penting faham. Sebabnya Ustaz ajak para jemaah, mari bantu Ustaz. Kita cetak buku Ustaz sebanyak mungkin dan kita kirim ke markas-markas tahfiz, rumah-rumah anak yatim, agar mereka jangan hanya hafal saja tapi tak faham. Kita akan support mereka buku tafsir, Al-Asma'ul Husna, wirid pagi, wirid petang, munajat, Ke Arah Memahami Al-Quran dan Al-Hadis. 12 panduan ibadat supaya mereka faham. Itu sebabnya kewajiban kita terhadap Al-Quran ada 5. Iman, baca, faham. Dah faham baru amal. Sudah amal baru sampai-sampaikan. Ini kewajiban kita terhadap Al-Quran. Tak cukup iman dan baca. Dia mesti ada faham.
Dah faham baru amal. Amal baru sebar-sebarkan. Tidak ada dalam 5 ini mesti hafal Quran. Adab menuntut ilmu pula ada 6. Kata Abdullah bin Al-Mubarak, seorang tabi'in. Yang lahir tahun 133 Hijrah, meninggal tahun 177 Hijrah. Umurnya 44 tahun saja. Apa kata beliau? Adab menuntut ilmu yang pertama mesti ikhlas. Ikhlas karena Allah. Sebab tujuannya hendak memperbaiki akidah, ibadat dan akhlak. Yang kedua, al-istima', dengar mesti tekun. Tak boleh sekali dengar, sekali tidak. Mesti tekun. Kalaupun ada hal tak dapat dengar secara live, kita ada YouTube, kita ada recording. Itu sebabnya perlu masuk dalam grup. Kerana tidak dengar. Yang ketiga, al-fahmu, faham. Setelah faham, baru yang keempat, al-hifzu. Hifzu di sini bukan hafal. Simpan dalam memori. Al-hifzu. Simpan, pelihara apa yang kita fahami di dalam ingatan kita. Baru yang kelima, al-amalu bih. Baru amal. Kita pernah dengar fadilat salat sunat rawatib, qabliyah, ba'diyah. Fadilat salat sunat duha. Fadilat salat sunat tahajud dan witir. Pernah dengar? Tapi tak ingat. Bila tak ingat, memang tak akan buat. Yang buat itu tu, yang ingat. Itu maknanya al-hifzu. Baru al-amal. Nah, yang keenam. Baru an-nashru. Sebar-sebarkan. Share pada orang lain. Sebab share, kedudukannya sama betul dengan dakwah. Tabligh, menyampaikan. Okey, kita teruskan. Kedudukan amalan mukallid. Kedudukan status amalan mukallid. Orang yang bertaklid buta. Insya Allah juga diterima oleh Allah. Insya Allah. Kita tak kata tak diterima oleh Allah. Amalan mukallid. Tapi ingat, lebih-lebih lagi jika mukallid tersebut orang yang terlalu awam, kurang upaya, dan atas sebab-sebab tertentu menghadapi kesulitan untuk mendapat ilmu dan lain-lain. Duduk di perkampungan, tidak ada ustaz yang mengajar, lalu dia ikut saja ustaznya. Insya Allah Allah terima. Sedangkan guru yang diikutinya pula hendaklah guru yang mursyid. Maknanya guru yang faham, yang diiktiraf oleh masyarakat sebagai orang baik akidahnya. Bukan kaki bid'ah, bukan kaki syirik dan khurafat yang mengajak ke kuburan-kuburan. Itu bukan guru yang mursyid. Andai kata dia ikut guru yang mursyid, yang baik akidahnya, baik ibadatnya, dan sudah dikenal pun. Apalagi sudah dapat tauliah pula, karena mereka telah diinterview oleh pihak yang bertugas, ikuti, tak mengapa. Sedangkan guru yang diikutinya pula seorang guru yang mursyid, yang diiktiraf oleh masyarakat sebagai orang yang baik akidahnya. Namun demikian, ini yang mustahak. Namun demikian, satu hal yang tidak dapat diingkari
Satu hal yang tak boleh dinafikan, bahwa kedudukan muttabi' adalah lebih tinggi di sisi Allah jika dibandingkan dengan kedudukan muqallid tadi. Sebab muttabi' orang yang ada ilmu dan tahu apa yang dia buat itu ada dalilnya dari Quran dan Sunnah. Tak boleh dinafikan. Kita orang yang terpelajar, educated, ada BA, ada master, ada PhD, ada profesor lagi, yang punya budaya show me the proof, tunjuk kepadaku dalil, bukti, baru aku boleh percaya. Yes, itu biasanya budaya orang yang berpendidikan. Tapi sayangnya mereka minta proof. Kadang-kadang, Ustaz tak kata semua, kadang-kadang hanya terbatas dalam hal-hal keduniaan saja. Tapi dalam hal-hal agama, jadi pak turut. Salah sangat. Malah bagi Ustaz, dalam hal agama lah kita lebih utama kepada dalil. Sebab hal agama ini banyak menyangkut perkara-perkara gaib. Seperti alam kubur, alam akhirat. Amal itu diterima, tobat yang diterima. Fadilat ini, fadilat itu, semua perkara gaib yang tak boleh direka-reka. Allah SWT mengisyaratkan dalam Al-Quran. Allah mengisyaratkan di dalam Al-Quran, ayat ini selalu sangat Ustaz baca, bahawa orang yang mendapat hidayah dan digolongkan sebagai orang yang berakal, syaratnya dua. Suka mendengar, lalu dia ikut mana yang lebih baik. Ini ayatnya. فَبَشِّرْ عِبَادِ الَّذِينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَهُ أُولَئِكَ الَّذِينَ هَدَاهُمُ اللَّهُ وَأُولَئِكَ هُمْ أُولُو الْأَلْبَابِ. Sampaikan, hai Muhammad, berita gembira pada hamba-hambaku yang suka mendengar perkataan. Dengar ceramah ke, dengar tazkirah ke, dengar nasihat ke, dengar Al-Quran ke. Satu, suka mendengar. Yang kedua, dia ikut mana yang lebih baik. Lalu apa kata Allah? Bila dua itu ada pada seseorang, dialah orang yang layak mendapat hidayah atau petunjuk Allah. Dialah orang yang ada akal. Az-Zumar 17-18. Nah, sekarang kita sampai kepada pengajaran ayat. Apa dia pengajaran yang dapat kita ambil dari ayat tersebut, Pak Ustaz? Pertama, Allah menyuruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar menyampaikan berita gembira kepada hamba-hambanya yang mempunyai dua syarat. Pertama, suka mendengar nasihat, suka mendengar ceramah, ayat-ayat Quran dan As-Sunnah. Satu. Yang kedua, mengikuti yang terbaik dari apa yang didengarnya. Mengikuti mesti yang terbaik. Ahsana. Pengajaran yang kedua, bukan semua yang kita dengar mesti kita ikuti. Bukan. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, cukuplah seseorang mendapat dosa, cukuplah seseorang dikatakan pendusta, bila dia ikut apa saja yang dia dengar. Dia dengar ikut, dia dengar ikut. Dah dosa dah orang itu. Dah pendusta lah orang itu. Ini memberi isyarat. Bukan semua yang kita dengar kita mesti ikut. Atau bukan semua yang kita dengar kita mesti share dengan orang lain. No. Mesti selidiki dulu.
Itu sebabnya pada ayat 6 dalam surat At-Tahrim, Allah berfirman, bila datang kepadamu seorang yang fasik membawa suatu berita, hendaklah kamu pastikan dulu, cek dahulu sampai di mana kebenarannya, supaya kamu jangan kelak menyesal. Bapak-bapak dan ibu-ibu tolong jawab. Ustaz ada sebut minggu lalu, ketika membahas bab akidah Mu'tazilah yang mensucikan akal melebihi daripada nas Quran dan Sunnah. Ustaz ada sebut, kata seorang ulama zaman silam, akal ada ibu bapa. Akal manusia, dia ada ibu dan dia ada bapa. Maknanya akal mesti ikut panduan ibu bapaknya. Masih ingat? Apa dia bapa akal? Siapa dia ibu akal? Jawabnya, kita sebut ibu dulu. Ibu akal adalah sabar. Sedangkan bapaknya akal adalah tabayyun. Tabayyun. Pastikan dulu kebenaran. Oleh sebab itu, bila kita dapat satu-satu berita, akal kita kata, yaitu sabar, kita mesti tahan. Sabar maknanya tahan. Menahan itu tidak amalkan, tidak langsung percaya, apalagi share, tahan. Jangankan share, amal pun jangan. Tahan. Itu makna sabar. Sabar dalam bahasa imsak, menahan. Kemudian kita kena akur dan patuh pada bapa kita, iaitu tabayyun. Awak mesti cek dulu sampai di mana kebenaran yang akalmu tadi itu fikir. Benar atau tidak? Itu tabayyun. Dengan kata lain, pastikan. Baru sudah tahan sejenak, beberapa jam ke atau sehari, tabayyun bila dah dapat jawabannya benar, baru amalkan, baru share. Berapa banyak dari kalangan kita yang apabila mendapat TikTok, dapat WhatsApp, langsung share. Kita bimbang orang seperti itu, sebagaimana yang Allah kata, orang yang kurang akal. Orang yang berakal dan layak mendapat petunjuk serta berita gembira, syaratnya dua. Pertama, suka mendengar. Yang kedua, dia mesti ikut dari apa yang dia dengar itu yang terbaik. Dan maksud yang terbaik kita akan jelaskan. Yaitu pengajaran ayat yang kedua, bukan semua yang kita dengar mesti kita ikuti. Yes. Kita mesti mengikuti mana yang terbaik. Ukuran pandangan yang terbaik adalah mana yang paling kuat dalilnya. Bukan berdasarkan siapa yang menyatakannya. Dalil utama dalam urusan agama adalah Quran dan bukan akal semata. Okey, pengajaran yang ketiga. Jika dua syarat di atas sudah dipenuhi oleh seseorang,
yaitu suka mendengar. Yang kedua, ikut mana yang lebih baik, maka dia bukan saja layak mendapat berita gembira dan hidayah atau petunjuk Allah Subhanahu wa taala, malahan dia juga digolongkan sebagai orang yang berfikiran waras. Demikian mantuk ayat, yakni pengajaran ayat secara tersurat. Allah jelaskan, Muhammad, sampaikan berita gembira. Ini berita gembira kepada hamba-hambaku yang suka mendengar dan ikut mana yang lebih baik. Yang kedua, inilah orang yang akan dapat hidayah, dan inilah orang yang berfikiran waras. Ayat begitu clear. Nya saja selama ini kita baca ayat Quran tapi tak faham. Macam mana anda ambil pengajaran? Nah, ada pula orang yang apabila disampaikan apa yang dia fahami kepada orang lain, oh dia dengan sombong, tak. Guru saya lebih tahu. Guru saya lebih alim. Nenek moyang tak ada buat macam itu. Allahu Akbar. Itu komen orang-orang yang tidak dapat hidayah. Mudah-mudahan kita tidak jadi orang macam itu. Terakhir, pengajaran yang keempat. Adapun mafhum ayat, yaitu secara tersirat. yakni pengajaran ayat secara tersirat, maka orang yang tidak suka mendengar nasihat, pengajian, majelis ilmu dan lain-lain untuk menambah ilmu pengetahuan agama, mereka akan sukar mendapat hidayah Allah. Atau mungkin juga mereka suka mendengar berbagai pandangan tetapi terlalu fanatik dengan guru walaupun dalil gurunya kurang kuat, maka orang tersebut juga sukar mendapat hidayah dan tergolong kepada golongan yang kurang waras fikirannya. Minta maaf, Ustaz tidak mention siapa-siapa. Ustaz hanya sebut sifat-sifat yang perlu kita miliki atau yang perlu kita jauhi. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pagi ini ada jugalah manfaatnya. Kita jumpa lagi insya-Allah esok hari dengan Al-Asma'ul Husna. Kalau tak salah nama Allah Al-Latif. Karena kita tidak atau kita cuti minggu lepas karena Ustaz ke IGN, kita cover esok. Allah yang maha lemah lembut. Kita akhiri dengan doa. Mudah-mudahan doa kita dikabulkan oleh Allah. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, apakah mereka masih hidup atau telah meninggal dunia. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, kasih sayang-Mu ya Allah. Sebagaimana mereka sungguh-sungguh mendidik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, sungguh banyak pengajaran yang dapat kami ambil dalam pelajaran pagi ini, yaitu kami mestilah beribadat berdasarkan ilmu, bukan berdasarkan taklid buta, ikut tanpa mengetahui adanya dalil. Masukkanlah kami ya Allah ke dalam golongan orang yang layak mendapat berita gembira, yakni syurga, layak mendapat hidayah-Mu, dan layak dikategori sebagai orang yang berakal waras. Kepada kami telah Engkau sampaikan di dalam Al-Quran bahwa syaratnya hendaklah suka mendengar, yang kedua hendaklah kami ikut mana yang lebih baik atau yang lebih kuat dalil-dalilnya. Ya Allah, angkatkanlah daripada kami COVID-19, khasnya dari negara kami yang tercinta, Malaysia, begitu juga negara-negara jiran-jiran kami, Singapura, Indonesia, Brunei, Selatan Thailand,
dan dari seluruh dunia, sebab tidak ada yang dapat mengangkat virus ini kecuali hanya Engkau. Sebab Engkau Maha berkuasa terhadap segala sesuatu. Ya Allah, lindungilah kami. Lindungilah keluarga kami daripada dijangkiti oleh virus COVID-19. Sembuhkanlah penyakit mereka, ya Allah. Khasnya mereka dari kalangan jemaah kami yang dengan ikhlas sudi menimba ilmu dari Quran dan sunnah Nabi. Sebab tidak ada yang dapat menyembuhkan kecuali hanya Engkau birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, tolong Engkau tamatkan PKP supaya kami dapat lebih leluasa untuk salat di masjid, lebih leluasa untuk bersilaturahim antara satu sama lain. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan yang baik, akhir dalam iman dan amal saleh. Dan hindarkan kami daripada su'ul khatimah, daripada akhir yang tidak baik, akhir dalam syirik, akhir dalam khurafat, akhir dalam bid'ah dan maksiat. Na'udzubillah min dzalik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, berilah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat. Hindarkan kami dari azab api neraka. Allahumma hdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin. Ya Allah, tunjukilah kami jalan yang lurus, yaitu jalan orang-orang yang telah Engkau beri mereka nikmat dari kalangan para nabi, siddiqin, syuhada dan salihin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.